kabbokbok. Jouj ad itok ilo iọkiọkwe kōn kaṃṃoolol Anij kōn aerro kar likūtḷọk ṇa kein eṃṃan, kōn kāālōt eo eṃṃan ilo būruerro, im eḷaptata ñan kwaḷọk juon joñak eo eṃṃan ñan kōj aolep ilo ālikin raelep in rainin. Im eñin iaḷ eo eṃṃantata in, kab kalliṃur eo eṃṃantata in, kōj ad itok wūjlep. Im ñe ededeḷọk ad eñin, kakajoor ānbwin, kiiō jenaaj itok kiiō ñan jenkwan kein karuo āinwōt birthday. Im ñe elōñ aṃ teamij birthday ko ar pojak kōṃṃan rainin, ekwe kōpooje ilo aṃ naaj itok im kōjeraaṃṃan girl birthday in ilo ālikin raelep in rainin. Ij lōñ āinwōt ñe ewōr aō likjab ilo program kein ad wōj ilo ālikin raelep in rainin, ekwe ikōṇaan karreoik eō ṃoktata. Ñe enaaj wōr jidikḷọk im bōd in ṃakūtkūt āinwōt aō lukkuun kar jeḷā ke iar jeḷā wōt kōn ṃariin, ak ij kab jeḷā ke elōñ bar kōjeraaṃṃan ñan āne bwe etan birthday. Im eṃṃan bwe jej itok im witness, ij itok im bōk jeraaṃṃan in jān rein me raar jutak ijin im bōk kalliṃur. Ekwe, ij jab kōṇaan kōttoḷọk eok, ikōṇaan bōk kakajoor ṃokta. Im ñe elōñ aṃ teamij birthday, ekwe jenaaj itok ñan birthday alen ruo. Im āinwōt aō ba, ij leḷọk ñan Booth Kapit an ālikin im ajri, kōtḷọk ajri ro nejim iar ṃōr ṇe rainin. Im bwe ren ṃōñā im kakajoor. Āinwōt ewōr juon naan tokjān ilo side e tuiō ilo ruuṃ eo tok juon. Ijo ṃōñā ko rej pād ie. Ak ñe kwe eo kwō jerbal, ekwe iban dāpij eok ñe elōñ aṃ teamij birthday, ekwe aṃ wōt jemān. Jemaroñ bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ilo ad kautiej wōt kōj wōj jiṃor ilo ad wōj kobatok wōt im bōk iien in eṃṃan. Ilo ad kautiej wōt music, kaṃṃoolol music kōn aer maroñ in dāpij kōj ilo iien kein reṃṃan, letok Anij kaṃṃoolol kein bwe kōj wōj kaṃṃoolol doon ilo ālikin raelep in rainin. Ekwe.